ठीक है, ठीक है, ठीक है। नया। Number 2. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. To don atum, pini a-vlogs abangke self help group atum pini semi final tik do, lasi labangso vlog si nangtumphan komat tong kehaiji ne keremji ne, lasi lapuson si nangtumphan nangpaklangji, lasi labangso vlog si nangtum kecheng pen kejut an nanglangdunpo pusi ning thelo. Alam abangke tumi abangke labangso a-football match abangke tumi Dimasa pen Karbi atum mane jagra jugru atum lo don atum, lasi pini abangke penap pathurong nang pusi pini bi a-final tik turpo, lasi komat tong kehaiji ne keremji ne, lasi nangpaklangponpo lasi. Goal, goal! Draw lo dei non abang, non lasi non la number 2 abang lo. Dimasa pen la number 2 abang lo don atum. Number 2. Neha, Neha, Neha. Number 2. Goal, goal! Last kick, last kick, isi gan jaga. Draw side lo, na, goal ni, goal ni lo don atum. Labang netum arong a-keeper don atum lake thek o he, thekthudet pu kali. Goal. Finish, finish, sir. खत्म है ना? कोई जाम kata. Di. Mala hai. Mala hai. Ya, to. I think maybe आप लोग से जीता क्या? आप लोग जीत गया? आप लोग जीत गया? ठीक है, आप लोग, lason mane Dimasa atum mane parok atum haidetlo. आप लोग जीत गया ना? तो अभी खुशी हुआ? बहुत खुशी हुआ ना? ठीक है, thank you. Ladak kapathu a-feeling abang eh? A-feeling means kosonlo ladak ke kapathu, actually game bidet abang ke, game ye le sami rule ahormu abang ladak chokchedet ma, sam ning kangsamsi kedo he. Rule prek o mane, ilitum ta angsong pathu le he. Angsong pathu sami ladak abang ekdom prek ta prek anlo, game kebi ta chokche, guteng ke ma, amonit atum ta he. So lam charju vangve, jara mai di kapathu dak interested po ahormu, interest po ahormu abang avepin ho dak. Draw lo bo? Oh, tumi abang draw detlo, penalty chiturlo, penalty chiturlo pen mane ilitum abang ekta abang save, abang nang save detlo he. Mo pini abang nelitum abang duita si turlong cholo mati. Laso pulo nge pini duita goal jang pu sitame tumi jangjedetlo mati ekta, malasi abang haipon detlo pini abang. Choro lo. Thank you.